Selamat pagi, selamat datang Amang dan Inang, saudara-saudari yang terkasih di dalam Tuhan Yesus Kristus. Kita akan memulai ibadah. Untuk itu, mari kita siapkan hati dan pikiran kita untuk menyembah dan memuji Tuhan. Horas ma di hita saluhutna, ruas na mandohoti parpunguan Pesta Pentakosta na parjolo di gareja on, manang na mandohoti secara live streaming di bagasna be. Horas. Nunga masuk hita tu Minggu Pentakosta, ari Pentakosta na marlapatan do i, ari palimapuluhon, na laos tongon 50 ari dung haheheon ni Tuhan Jesus sian na mate. Laos sadari on ma taingot parningotan hasasaor ni Tondi Parbadia tu angka na porsea. Dijouhon do tu hita asa tapangido Tondi Parbadia mandongani dohot mangapuli hita di sude ngolunta. Jala topik ni pesta sadari on i ma mangolu di bagasan Tondi ni Debata, na paingothon hita asa taloas Tondi Parbadia i mangarajai sandok ngolunta jala taparbuehon parbue ni Tondi i. Tapuji ma Tuhanta marhite ende nomor 462, ayat 1 sahat tu ayat 3, di ayat 3 laos jongjong ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Songon on ninna Tuhan Jahowa: Lehononku tu hamu roha na imbaru dohot tondi na imbaru tu bagasan ateatemuna. Jala usatonku do roha batu sian dagingmuna, jala lehononku tu hamu roha na marpangkilalaan. Jala lehononku ma tondingku tu bagasan ateatemuna. Ahu do mambahensa, asa marparange hamu di bagasan angka patikku, angka uhumhu pe radotanmuna jala patupaonmuna do. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami, Ho do manondangi jala mangajari roha ni angka na porsea di hatam, marhitehite Tondi Parbadia. Sai buhai ma rohanami, asa ture parrohaonnami, marhitehite Tondimi, asa tongtong gok dame rohanami, mangkalashon hagogoonna i, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende sian Buku Ende nomor 253, ayat 1 dohot ayat 3. Ale Debatangki, lam jonok rohangki, jonok tu Ho. I ma na sai tongtong sangkap ni rohangkon, jonok tu Ho, tu Ho. Ale Debatangki, lam jonok rohangki, taiti gogo. Asa tung sonang ahu, ala basam tu ahu, taiti gogo. Ai songon pulut i dosa di rohangki, asa tung lam gogo, taiti tu Ho, taiti tu Ho. Tatangihon ma patik ni Debata di pesta parjolo parningotan ari hasasaor ni Tondi Parbadia sadari on, i ma na tarsurat di Psalmen 2 ayat 11. Oloi hamu ma Jahowa dohot biar ni roha, jala marolopolop ma hamu huhut angka hitir. Ayat 2. Sai songgopi hami on, ale Tondi Parbadia. Sai ajari ma tongtong hami on huhut paria. Martangiang tu Tuhanta, asa tongtong oloanna. Tondi hasangapon i, sai ingani rohanami. Pargogoi ma hami be, maralohon dosanami. Asa tung malua hami sian hadosaonnami. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, Ho do na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangol on, marhitehite Anak haholongan ni roham. Sai asi ma roham di hami, angka na mangarsakhon dosanami. Sai sahapi ma tu bagasan rohanami hasesaan ni dosanami i. Lehon ma tu hami Tondim na badia i, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham, alai asa hot rohanami marhaporseaon, laho manggotaphon nasa dosa dohot roha portibi on, asa hupasahat hami dirinami tu Ho, gabe pelean na mangolu, jala na badia, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Ise be mangaluhon angka na pinilit ni Debata? Debata do na mamintori. Ise do na mandabu uhum hamagoan? Kristus Jesus do naung mate. Alai ndada holan i, naung mulak mangolu do, jala di siamun ni Debata do Ibana mangondihon hita. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende sian Buku Ende nomor 699, ayat 1 dohot ayat 2. Singkop do asi ni roha tu au na dangol on, na lilu au na inang nuaeng jumpang do. Di na hutanda dosangki, gok pia rohangki. Alai ala ni asimi mardame rohangki. Tatangihon ma hata ni Debata turpuk epistel, i ma na tarsurat di Johannes 7 ayat 37 sahat tu 39a. Dung i di ari pesta na parpudi na sumangap i, jongjong ma Jesus disi, dipagogo ma soarana mandok: Molo adong na mauas, tu Ahu ma ibana ro minum. Songon na nidok ni surat i, angka batang aek na mangolu do mabaor sian na porsea di Ahu. Alai taringot tu Tondi i do didok hata ondeng, i ma sijaloon ni angka na gabe porsea di Ibana. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende sian Buku Ende nomor 116, ayat 1 dohot ayat 3. Ditopa Ho do au, sondangi rohangkon, tung basabasami sude na di ahu on. Gomgomi pamatangku, nang Ho do oloanku. Sai lehon ma gogoku, lomo nang ulaonku. Huroha Sai tong ma di Raja, sandok pamatangkon. Ibana hutangihon, sai sataon ditogihon. Tu ngolu partondion, manahan di ujian. O Tondi Parbadia i, sai Ho ma rajangki. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru, dung na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hulhul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Persembahan pujian dari Koor Ama. Tabege ma tingting di hurianta. Tingting na masa di bagasan saminggu on, 5 Juni 2022. Majelis Jemaat HKBP Binsarung menyambut dengan sukacita Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang hadir bersekutu dalam ibadah Minggu hari ini, baik yang di gereja maupun yang di rumah masing-masing secara live streaming. Bagi Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang pertama kali bersekutu dengan kami, kami ucapkan selamat datang. Bila ada yang memerlukan pelayanan gereja, hubungi Majelis Jemaat HKBP Binsarung. Horas ma di hita saluhutna. Nama Minggu hari ini adalah Minggu Pentakosta yang pertama, yang artinya hari ke-50, dan sekaligus sebagai minggu peringatan hari turunnya Roh Kudus, parningotan hasasaor ni Tondi Parbadia, dengan topik Minggu, Hidup dalam Roh Tuhan, mangolu di bagasan Tondi ni Debata. Yang kedua, PHD sektor. Diberitahukan kepada kita semua bahwa pada hari Kamis, tanggal 9 Juni 2022, jam 19 WIB, akan dilaksanakan pertandingan sektor di gereja dengan tuan rumah sektor 1 dan sektor 3, dengan topik Debatanta na sangap jala na timbul. Dimohon kepada semua anggota jemaat sektor 1 dan sektor 3 dapat menghadiri dan mengikutinya di gereja. Yang ketiga, anak lahir. Pada hari Sabtu, 4 Juni 2022, telah dikaruniakan Tuhan seorang anak perempuan bagi keluarga Bapak Mikael Sihar P. Butarbutar, Ibu Angel Trisna Situmorang, dari sektor 4, alamat Komplek Mina Bakti nomor 31 Bogor, Paniroi Sintua N. boru Gultom, calon Sintua H. J. Hutapea. Ibu dan anak dalam keadaan sehat. Semoga keluarga diberi Tuhan hikmat untuk menjaga dan merawat tubuh dan rohani anak tersebut sesuai dengan kehendak Tuhan. Yang keempat, berita dukacita atau dan acara penghiburan. Pada hari Senin yang lalu, 30 Mei 2022, telah meninggal dunia Saudari Betty Epawani boru Rajagukguk, tutup umur 43 tahun, 4 bulan, 20 hari. Putri dari keluarga Nyonya BPA Rajagukguk boru Pardede, sektor 1, dan telah dimakamkan di TPU Gunung Gadung pada hari Selasa, 31 Mei 2022. Oleh karena itu, gereja akan melaksanakan acara penghiburan kepada keluarga Nyonya BPA Rajagukguk boru Pardede pada hari ini, hari Minggu, 5 Juni 2022, sehabis ibadah Minggu siang, bertempat di rumah keluarga Nyonya BPA Rajagukguk, TN boru Pardede, alamat Komplek BPT nomor D336, Blok Timur, Jalan Pajajaran, Bogor. Atas perhatian dan kesediaannya untuk mengikuti acara tersebut, terkhusus bagi sektor 1, kami ucapkan terima kasih. Yang kelima, pelantikan panitia tahun kesehatian HKBP Distrik 28 De Boskap, Rayon 1. Pada hari ini, Minggu 5 Juni 2022, telah dilantik panitia tahun kesehatian Distrik 28 De Boskap, Rayon 1, yang dilaksanakan di HKBP Bogor dalam ibadah jam 7 WIB, dan akan dilanjutkan dengan acara rapat panitia untuk membicarakan acara dan kegiatan dalam mencari penggalangan dana sebesar 600 juta rupiah, dan yang menjadi anggota panitia dari HKBP Binsarung adalah Nyonya Tambunan Netty H. Sianturi sebagai wakil ketua 1, Nyonya Sitorus Dewi Gurning sebagai anggota Seksi Dana, Nyonya Sitinjak Susi Nahampun sebagai anggota Seksi Humas dan Pengerahan Massa, Nyonya Hutapea Dahlia Sitorus sebagai anggota Seksi Konsumsi, Nyonya Aritonang Melissa Siregar sebagai anggota Seksi Acara, Nyonya Pasaribu Maria Mahodim sebagai anggota Seksi Perlengkapan, Nyonya Manalu Resmiwati Pasaribu sebagai anggota Seksi Perlengkapan, tim Multimedia Bicarum sebagai anggota Seksi IT. Yang keenam, perbaikan halaman dan parkir sepeda motor. Diberitahukan kepada kita bahwa besok Senin, 6 Juni 2022, Seksi Kemasyarakatan akan melaksanakan perbaikan halaman gereja depan, lahan parkir sepeda motor, jalan masuk depan gereja dengan cara betonisasi memakai terumix. Oleh karena itu, diharapkan selama seminggu ini, terutama hari Senin malam, supaya kendaraan jemaat yang mau hadir dalam ibadah Pentakosta kedua jam 19 WIB masuk dari gerbang samping dan pintu samping gereja. Atas perhatiannya, kami ucapkan terima kasih. Yang ketujuh, pembekalan dan pemberdayaan Dewan Marturia dan seksi terkait. Diberitahukan kepada semua anggota Dewan Marturia dan pengurus seksi sending, seksi musik, supaya dapat mengikuti webinar pembekalan dan pemberdayaan pelayanan Marturia yang diselenggarakan antara HKBP Distrik 28 Deboskap dengan Universitas Kristen Indonesia pada hari Selasa, 7 Juni 2022, mulai jam 18.30 hingga jam 21 WIB. Link akan dikirimkan oleh Ketua Dewan Marturia. Atas keikutsertaannya, kami ucapkan terima kasih. Yang kedelapan, penandatanganan berita acara serah terima operasional Basto Bus Sekolah. Diberitahukan kepada kita semua, pada hari Kamis, 9 Juni 2022, mulai jam 19 hingga jam 16.30 WIB, bertempat di Sheraton Grand Jakarta Gandaria City Hotel, akan dilaksanakan penandatanganan Basto Bus Sekolah hibah dari Kementerian Perhubungan RI kepada 59 penerima hibah bantuan bus sekolah, dan satu-satunya gereja yang menerima hibah tersebut adalah gereja kita HKBP Bincarung, yang akan diwakili Pendeta T.P. Panjaitan dan parhalado. Sehingga dengan diserahkannya surat hibah tersebut, kita dapat menguruskan plat nomor dan surat-surat lainnya ke Samsat Kota Bogor, sehingga dapat dipergunakan untuk kepentingan mobiler angkutan jemaat, pelayanan, kunjungan baik inter maupun ekster. Yang kesembilan, kunjungan gerejawi. Pada hari Minggu, 12 Juni 2022 yang akan datang, gereja kita akan mengadakan kunjungan gerejawi melalui Kor Ama HKBP Bincarung ke HKBP Pospel Sentul City untuk ikut beribadah jam 10 WIB. Semoga melalui kunjungan tersebut, semangat kaum bapa untuk ikut terlibat dalam kegiatan gereja, terutama sebagai imam dalam keluarga, semakin meningkat. Yang ke-10, selamat ulang tahun. Seluruh jemaat Majelis HKBP Bincarung mengucapkan selamat ulang tahun kepada anggota jemaat yang merayakan ulang tahun, ulang tahun kelahiran, dan ulang tahun pernikahan periode 5 Juni 2022 hingga 11 Juni 2022. Firman Tuhan berkata, "Tuhan Allahmu ada di antaramu sebagai pahlawan yang memberi kemenangan. Ia bergirang karena engkau dengan sukacita. Ia membantu engkau dengan kasih-Nya." Sefanya 3 ayat 17. Selamat ulang tahun. Tuhan Yesus memberkati. Warta keuangan. Rekapitulasi keuangan Minggu 5 Juni 2022. Jumlah penerimaan 13.623.334 rupiah. Jumlah pengeluaran 33.597.149 rupiah. Saldo defisit 19.973.815 rupiah. Saldo minggu lalu 558.307.000 rupiah, 523 rupiah. Saldo per 5 Juni 2022, 538.333.708 rupiah. Songon i ma tingting na masa di hita na saminggu on. Tuhan Yesus ma na mamasumasu. Marende sian Buku Ende nomor 104, huhut pasahathon pelean 1A dohot 1B, i ma tu haporluan operasional huria. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Hata ni Debata na gabe songon ojahan di las ni rohanta, i ma di Minggu Pentakosta na parjolo, na marlapatan pesta parjolo parningotan ari hasasaor ni Tondi Porbadia, i ma na dienet sian surat ni apostel Paulus mandapothon huria Rom, bindu 8, mamungka ma sian ayat 8 sahat tu ayat 11. Rom 8 ayat 8 sahat tu 11, dohot topik mangolu di bagasan Tondi ni Debata, hidup dalam Roh Tuhan. Songon on ma didok disi, tapaihutihut ma di bagasan rohanta. Alai ndang tarhalomohon Debata angka parroha daging. Alai anggo hamu, ndang be di bagasan daging i, di bagasan Tondi do, molo tung tutu Tondi ni Debata maringanan di bagasan hamu. Alai molo so Tondi ni Kristus di jolma, ndang Kristus nampuna ibana. Alai molo Kristus di bagasan hamu, mangolu do tondi ala ni hatigoran, nang pe mate pamatang ala ni dosa i. Alai molo maringanan di bagasan hamu Tondi na manungguli Jesus sian na mate, sandok pangoluon ni Ibana naung manungguli Kristus Jesus i ma nang pamatangmuna na mate i, hinorhon ni Tondina na mangingani hamu. I do sahatna. Dalam bahasa Indonesia dikatakan demikian, mereka yang hidup dalam daging tidak mungkin berkenan kepada Allah, tetapi kamu tidak hidup dalam daging, melainkan dalam Roh, jika memang Roh Allah diam dalam kamu. Tetapi jika orang tidak memiliki Roh Kristus, ia bukan milik Kristus. Tetapi jika Kristus ada dalam kamu, maka tubuh memang mati karena dosa, tetapi roh adalah kehidupan oleh karena kebenaran. Dan jika Roh Dia yang telah membangkitkan Yesus dari antara orang mati diam di dalam kamu, maka Ia yang telah membangkitkan Kristus Yesus dari antara orang mati akan menghidupkan juga tubuhmu yang fana itu oleh Roh-Nya yang diam di dalam kamu. Demikian pembacaan firman Tuhan. Huria ni Tuhanta Jesus Kristus, di tongatonga ni angka parsaoranta, parngoluonta dalam lingkup oikumene, manang marparsaoran hita rap dohot halak Kristen na asing, na so sapoda dohot hita, boi do masa na didokkonna parungkilon di tongatonga ni huria HKBP. Ala ni aha? Jotjotan i ma tubu sungkunsungkun, tantangan kepada warga HKBP, di mana dikatakan melalui pertanyaan itu atau ungkapan bahwa di dalam gereja HKBP Roh Kudus tidak ada. Ala ni aha? Ala mehet do pandohan dohot pangantusion yang mengatakan bahwa tanda kehadiran Roh Kudus adalah ketika seseorang dapat berbicara dengan bahasa-bahasa yang tidak dimengerti oleh manusia. Ketika seseorang mengatakan bahwa dia berbicara, orang lain tidak mengerti, dia sendiri juga tidak mengerti. Sehingga itulah yang disebut dengan bahasa roh. Hape molo di halak Batak adong do na didokkonna, i ma na gabe siarsiaron, na siar do i ma ndada Tondi Porbadia na siar di bagasan ngoluna, alai tondi ni si Apul Panggabean do. Tondi na sian i ma hariara na bolon do, na sian Dolok Simanukmanuk do na siar. Roh Kudus hadir, aha do tandana? I do annon na gabe berengonta marhitehite turpukta. Ada juga anggapan mengatakan bahwa Roh Kudus ada, hadir ketika orang-orang dengan begitu bagusnya. Orang bisa berdoa martangiang dengan situasi, alunan kata-kata yang begitu indah, begitu puitis. Alani do ndang adong di HKBP Tondi Porbadia, alani aha? Ruas ni HKBP molo isuru martangiang, mabiar do laho martangiang. Holan tu partangiangan pe, molo ro tu partangiangan, isangaja do parpudi asa boha, asa sanga jo dipillit na gabe martangiang sian na ro. Molo masuk, nunga masuk, tarsor ibana masuk tu bagasan inganan partangiangan i pe, molo adong angka PhD, molo idokkon ise na martangiang, intor sude do unduk, asa hira-hira na gabe songon na fokus laho martangiang, manjaha, hape asa unang ipillit do nian. Gabe songon nai didok halak ma, ndang adong Tondi Porbadia di gareja ni HKBP. Hape songon nai aha do na naeng dohononna tu hita di bagasan partingkianta nuaeng molo digoari i ma minggu nuaeng, i ma minggu Pentakosta. Minggu Pentakosta, Pentakosta na marlapatan hari yang ke-50. 50, hari yang ke-50, sian dia do i dipaidenet? I ma molo tadokkon nuaeng di bagasan partingkianta, laos dipadomu do i ma 50 ari dung hehe Tuhan Jesus sian hamatean. 50 hari kebangkitan Yesus dari kematian yang mengalahkan dosa, maut, dan iblis, dan memberikan kehidupan bagi orang-orang yang percaya. I do umbahen na gabe molo 10 ari na salpu, i ma di ari Kamis, taingot do i ma, tapestahon do i ma hananaek ni Tuhan Jesus Kristus tu banua ginjang. 40 hari Yesus menyatakan dirinya kepada orang banyak bahwa Dia sudah bangkit. Tubuh yang dibangkitkan adalah tubuh yang lama, sehingga murid-murid masih mengenal. Tetapi juga sekaligus dikatakan di situ, yang dibangkitkan adalah tubuh yang lama yang sudah dilapisi dengan tubuh yang rohani, sehingga Yesus dapat masuk ke dalam ruangan yang tertutup. Karena apa? Karena ketika tubuh rohani itu yang menyatakan ketuhanannya, sehingga ketika Yesus bangkit dari kematian, disi pe ibana gabe didokkon Tuhan Jesus Kristus. Andorang so hehe dope Tuhanta Jesus Kristus, didok do Jesus Guru, Jesus Anak ni jolma i. Tetapi setelah kebangkitannya, maka Dia menyatakan bahwa Dia adalah Tuhan yang sesungguhnya. Jala dung 10 ari, songon na pinarbagabaga ni Jesus na didokkonna tu angka siseanna, didok do: Dison ma jo hamu marpungu mandok di Jerusalem, unang laho hamuna andorang so dijalo hamu Tondi Parbadia, i ma Tondi Pangurupi, Roh Penolong, Roh Penghibur yang akan diutus keluar dari Allah Bapa dan Yesus sendiri. I ma na mandongani jolma angka na porsea i, i ma mandalani angka ari ni ngoluna, asa margogo nasida jala hot haporseaonna, i ma di haporseaon na tutu, na mandok Jesus do Kristus, Jesus do Tuhan. Jala di bagasan partingkianta nuaeng tapestahon, i ma pesta Pentakosta, jala molo tadokkon sian, tajaha sian i ma buku Ulaon ni Apostel 2 i, tangkas do didok disi apa kejadian ketika Roh Kudus turun, dikatakan bahwa murid-murid berbicara, menyampaikan kabar baik dengan bahasa-bahasa yang mereka sendiri tidak pernah pelajari, Tetapi orang-orang banyak yang mendengar menjadi mengerti. Seakan-akan mendengar dalam bahasa mereka. Kemarin waktu PA remaja saya tanya, "Apa keinginanmu, apa cita-citamu nanti?" "Saya menjadi seorang translator." Artinya apa? Penerjemah yang akan menerjemahkan satu kata, satu peristiwa, satu kalimat kepada dalam bahasa lain. Supaya orang lain bisa mengerti, bisa memahami apa yang terkandung dalam perkataan atau dalam isi atau tulisan tersebut. Dikatakan di situ bahwa murid-murid itu semuanya adalah orang Galilea. Mereka tidak pernah belajar membaca atau belajar bahasa Yunani. Mereka tidak pernah belajar yang disebut dengan bahasa Aram dan sebagainya, dan sebagainya. Dikatakan di situ mereka berbicara Mereka berbicara dan mereka mendengar. Mereka tidak memahami atau tidak mengerti apa yang mereka katakan, tetapi orang lain jelas mendengar, jelas mengerti. Alani do molo tadokkon nangkiningan i, molo didokkon halak, tanda na ro Tondi Porbadia, i ma molo adong boi jolma mangkatai i bagasan na so diantusi ibana, halak na asing pe ndang mangantusi, nga sala be haroro ni Tondi Porbadia. Ketika Roh Kudus hadir dalam diri murid-murid, maka ada kedamaian. Maka ada pengertian, maka ada kejelasan bagi orang yang mendengar. Ndang gabe gaor, ndang gabe bingung halak na mambege i, alai gabe tangkas diantusi. Dan ketika Roh Kudus hadir, maka yang terjadi dalam kehidupan murid-murid adalah mereka menjadi berani keluar untuk memberitakan Yesus Kristus adalah Tuhan. Yesus Kristus adalah Juru Selamat. Jala i do na naeng berengonta di bagasan partingkianta nuaeng, didok disi nangkiningan, alai ndang tarhalomohon Debata angka parroha daging, alai anggo hamu ndang be di bagasan daging i, di bagasan tondi do. Dalam khotbah partangiangan kemarin, Amang Pendeta Sitorus mengatakan bahwa manusia terdiri dari tubuh dan roh. Tubuh itu adalah berasal dari debu tanah, dibentuk oleh Tuhan seperti bentuk kita saat ini, dan kepadanya diberikan roh ilahi sehingga manusia menjadi mahkota ciptaan Tuhan, menjadi mitra kerja Allah, menjadi memiliki kehidupan yang berhubungan dengan Tuhannya, Sang Pencipta. Jala didok do disi, molo angka naung porsea, molo didokkon disi i ma, molo disurathon apostel Paulus tu huria Rom yang pada waktu itu mereka seakan-akan bingung dalam kehidupan mereka antara melakukan keinginan daging atau melakukan hidup kekristenan mereka. Alani aha kota Roma menjadi kota yang sangat besar pada waktu itu, pusat pemerintahan, pusat kebudayaan, pusat segala ilmu. Tantangan na diadopi ni halak Kristen na di Roma i ma di bagasan ngolunasida selalu mempertentangkan segala sesuatu itu berdasarkan logika, berdasarkan penerimaan ilmu pengetahuan. Alani disi do dipaingot apostel Paulus asa sude halak Kristen na di Roma, mereka hidup menurut roh, bukan menurut daging. Karena apa? Dikatakan di situ, daging akan berakhir dalam kematian, tetapi dengan roh maka dia akan memberikan kehidupan yang baru. Ndang mangolu di bagasan daging be hamu, atik pe masih kita tetap dengan tubuh yang fana ini. Tetapi dikatakan kepada kita sebagai orang-orang Kristen bahwa kita harus lebih mengutamakan hidup kerohanian kita. Unang be umbalga hadagingonta i, pardagingonta i, hagiotta i, sian partondionta. Alani aha? Daging kita ini, dunia ini hanyalah sementara. Tetapi yang kekal adalah kehidupan yang sudah disediakan oleh Tuhan Yesus Kristus. Di mana dikatakan di situ bahwa kita itu hidup di dalam roh, molo di bagasan tondi do, molo tung tutu Tondi ni Debata maringanan di bagasan hamu. Alai molo so Tondi ni Kristus di jolma, ndang Kristus nampuna ibana. Roh Kudus, Roh Kristus, Roh Allah sudah diberikan kepada kita ketika kita sudah dibaptis. Ndang adong dohononta, ndang adong Tondi Porbadia di hita. Ndang boi dohononta, ai holan pandita do na disonggopi Tondi Porbadia, hanya pendeta atau majelis yang memiliki kuasa Roh Kudus, daong. Sude nasa naung tardidi diberikan kekuatan, diberikan kuasa. I do umbahen na gabe didokkon bahwa semua orang percaya yang sudah dibaptis, maka dia adalah bagian dari imamat am yang rajani. Dia menjadi imam atas dirinya sendiri dan juga untuk keluarganya, di mana dia berdoa untuk mendoakan keperluannya dan juga keperluan keluarganya. Dia bisa hadir di hadirat Tuhan yang Maha Kudus. I do umbahen na gabe ndang apala adong be dung haheheon ni Tuhanta Jesus Kristus, dung mate Tuhan Jesus Kristus, i ma di hau na tarsilang i, i do umbahen na gabe didokkon ribak hirehire ni bagas joro sian ginjang tu toru. Artinya tidak ada lagi pembatasan ruang kudus dengan ruang maha kudus. Alani aha? Nunga sude jolma boi ro tu adopan ni Debata asal ma ibana porsea Jesus Kristus do Tuhan. Tanda naung gabe mangolu hita di bagasan tondi, molo Tondi ni Kristus, molo Tondi ni Debata, molo Tondi Porbadia mangula di bagasan rohanta, jala i do mambahen hita di bagasan ngolunta, didokkon disi, aha ma tandana? I ma kita mempunyai pengharapan. Atik pe ingkon mate, ingkon bolusonta do hamatean, tetapi kematian bukan akhir segala-galanya lagi. Kematian tidak lagi perlu ditangisi dengan begitu sedihnya. Alai dohononta ma, adopanta ma hamatean, i ma di bagasan haporseaon, alani aha? Melalui kematian kita akan sampai kepada kehidupan yang kekal sesuai dengan iman percaya kita. Na paduahon didok disi, i ma, alai molo maringanan hamu di bagasan hamu Tondi na manungguli Jesus sian na mate, sandok pangoluonna Ibana do hamuna, i ma asa mangolu. Kita tidak lagi tetap di dalam kubur itu. I do umbahen na gabe, molo naung digohi Tondi do hita, molo naung porsea do hita, Jesus i do, i ma Tuhan, Jesus i do Sipalua, molo laho pe hita tu kuburan, unang be sai mangkatahatai hita disi, unang be sai tajou goarna i, ai ndang disi be i. Nga mulak ibana tu Debata. Merenung boleh, mengingat kembali boleh, tetapi jangan seperti yang dikatakan, unang songon angka na leban na so marpanghirimon. Ai sugari laho tu kuburan au, hudokkon oma ningku ala ni holong ni rohangku tu omakku. Pintor ro ialusi kuburan i, aha i anakku hasian ninna, ai tor mate toltol do ra au. Ai huboto do ndang disi be ibana hape so pajoujou. I do umbahen na gabe didokkon molo Tondi ni Kristus do mangula di bagasan ngolunta, kita akan hidup sesuai dengan kehendak Tuhan. Ndang gabe holan logikanta, ndang gabe holan pardagingonta be. Ai boha baenon, ai jolma dope. Ai ala na jolma do hita umbahen na gabe diingot. Ai anggo so jolma be hita, ba pola haru paingoton be. Karena kita masih manusia, maka kita harus senantiasa meminta kehendak Tuhan, meminta Roh Kudus supaya Roh Kudus yang menguasai bekerja dalam hati kita. Ai na jotjot hita di bagasan ngolunta songon na i, tarimpu do umbalga hita sian Tondi Porbadia. Gabe tahomolhomol, gabe tatiop, gabe takuasai Tondi Porbadia, lomonta manuru. Padahal Roh Kudus adalah Tuhan sendiri, Dia bekerja bukan karena permintaan manusia, tetapi dari dirinya sendiri, karena Dia adalah Allah, Dia adalah Tuhan. Unang gabe hita mangkuasai Tondi Porbadia, tapi biarkan hatimu, biarkan hidupmu dikuasai oleh Roh. Sehingga ketika kita mengatakan kita sudah hidup dalam Roh, maka kita tidak akan larut dalam persoalan-persoalan yang hanya dalam kedagingan itu. Disi do hita dipaingot di bagasan partingkianta nuaeng, molo didokkon mangolu di bagasan Tondi ni Debata, hidup dalam Roh Tuhan. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Kristus, apa yang mau dikatakan kepada kita melalui firman Tuhan pada saat ini? Dikatakan dalam kehidupan kita karena kita masih hidup dalam tubuh dan roh. Maka kita pasti mengatakan bahwa kekuatiran, ketakutan hidup yang berakar dari kehidupan yang terpisah dari Tuhan. Karena apa? Karena kedagingan. Ala ni daging pamatang keinginan untuk sama dengan Tuhan, maka Hawa melanggar perintah Tuhan. Gabe madabu tu bagasan dosa. Ujungna boha? Saleleng di portibi on hita gok angka biar. Ketakutan, kekuatiran akan masa depan menjadikan kita tidak mampu untuk bersyukur tentang apa yang sudah kita terima. Karena dosa yang menjerat kita, yang menguasai kita, semakin menjauhkan kita dari kehendak Tuhan, semakin memberikan kepada kita begitu banyak persoalan-persoalan hidup, sehingga sering kita dalam kehidupan kita, kalau kita hidup dalam kedagingan kita, dikatakan kita hanya hidup sebatas perjuangan hidup sekedar untuk melindungi diri sendiri yang sangat melelahkan dan berakhir sia-sia. Holan na manjaga dirinta jotjotan hita. Gabe ndang mampu hita mangkalashon pasupasu ni Debata. Kita hanya menjaga kedagingan kita. Ai kuatir angka inanta, ala ni aha, aha pangkeon. Aha duan laho tu pestaan. Ai anggo angka ama ndang apala songon i kuatirna, ba holan adong kemejana manang batikna, nga sai i pe taho 10 taon tu pesta ni halak sarupa, ndang pola persoalan. Alai anggo angka parompuan biasana, pintor ribut do holan ala ni angka pangkean. Aha do pangkeonku haduan? Hape songon na i holan panoropi do. Undangan siatoropan do ibana disi. Tetapi sering hanya karena tubuh kita. Songon na i, karena kita masih sering dalam hidup kedagingan, kita sering hanya untuk memikirkan, kuatir, dan selalu berusaha hanya untuk menutupi aksesoris hidup kita. Sehingga kita lupa dengan tubuh rohani kita. Lalap hita holan mangiahi i ma ngolu pardagingon, lupa hita di ngolu partondion. Dan padahal semuanya itu adalah sangat melelahkan dan berakhir kepada kesia-siaan. Tetapi dikatakan kepada kita saat ini, molo Tondi ni Debata do mangula di bagasan hamu, hidup dalam Kristus, kita menjadi manusia baru. Kita menjadi ciptaan baru dengan hidup yang bermakna dan dalam keselamatan. Hidup dalam Kristus, ninna, i ma di bagasan ngolunta hita gabe marlapatan hita tu angka donganta. Marlapatan hita di tongatonga ni angka parsaoranta. Marlapatan hita di tongatonga ni huria. Hidup memberi makna dan bermakna. Alai molo di pardagingon do, i ma mangolu tanpa makna, kesia-siaan belaka. Hidup dalam Kristus, maka kita akan dijauhkan daripada kekhawatiran, tetapi kita akan berusaha untuk melakukan bagian kita, melakukan pekerjaan kita dengan sebaik-baiknya, tetapi tentang hasil adalah seturut kehendak Tuhan. Gabe sidok mauliate hita. Ndang marungutungut hita, ndang sai holsoan be hita di bagasan gulmit ni ngolunta, ndang mabiar be hita di bagasan ngolunta. Hidup dalam daging, maka generasi yang kita lahirkan adalah generasi yang takut untuk berbuat baik. Dan hidup di dalam daging, maka dikatakan di situ, hanya berjuang untuk diri sendiri. Tetapi hidup dalam Kristus adalah dia berjuang bukan untuk dirinya sendiri, tetapi untuk orang lain, untuk keselamatan orang banyak, sebagaimana sudah dilakukan oleh Tuhan Yesus Kristus. Diseahon do hosana, diseahon do dirina, asa boha, asa malua, asa mangolu ahu, asa mangolu hamu inang, asa mangolu hamu amang, asa mangolu hidup remaja dan naposo dan seluruh lansia. Bukan memikirkan dirinya sendiri lagi, tetapi memikirkan kepentingan orang banyak. Karena apa? Dengan Roh Kudus bekerja dalam hati kita, maka kita akan berani untuk memberitakan tentang keselamatan yang sesungguhnya yang sudah dibawa oleh Tuhan Yesus Kristus. Hidup dalam Roh Kudus itu berarti memberi diri untuk orang lain, dan Yesus itu telah menunjukkan kasih-Nya kekal selama-lamanya dalam kehidupan kita. Dan ketika kita berbuat baik, bermakna bagi orang lain, bukan hanya sementara. Ndang parsatongkinan, ndang marsangga-sangga, bukan temporer, tetapi kekal selama-lamanya. Karena apa? Itu menjadi utang kita. Itu menjadi kewajiban kita berbuat baik kepada orang lain. Yang berikutnya dikatakan, hidup dalam Kristus, hidup dalam Roh Tuhan, dikatakan, maka kita hidup bergerak keluar dari diri kita sendiri. Tidak bersembunyi-sembunyi lagi. Tetapi kita dengan jelas menyatakan melalui perbuatan-perbuatan kita, melalui tindakan-tindakan kita, melalui perbuatan yang dilandasi oleh kasih, di mana sebagaimana dikatakan bahwa tidak ada agama manapun, kepercayaan manapun yang bertentangan dengan kasih. Molo taulahon angka ulaonta i di bagasan haholongon, di bagasan holong ni roha, holong na polin, ndang adong na mangalo hita, ndang adong na manundati hita. Karena apa? Semua orang ingin dikasihi. Alai unang antongan taulahon ala holong na marpambuat. Tetapi Kasih yang murni, kasih yang berkorban, kasih yang membebaskan, yang sudah dinyatakan oleh Yesus Kristus di dalam kehidupan kita. Hidup dalam Roh Tuhan dikatakan kita menjadi peka kepada lingkungan sosial kita. Tantangan yang kita hadapi saat ini dengan pandemi COVID-19 yang belum tuntas, kita asyik dengan diri kita sendiri, lupa dengan lingkungan sosial kita. Bodo ra ala ni angka pandemi COVID dengan alasan menjaga kesehatan, keselamatan pribadi, kita tidak lagi peduli dengan sosial kita. Ala ni aha? Toe ma, holan pandita i dohot sintua i ma isi na mangapuli. Holan pandita dohot sintua i ma isi na laho paborhathon dongan tu udean. Tantangan yang kita hadapi saat ini, kita hidup untuk diri sendiri. Tetapi orang yang sudah menerima Roh Kudus, orang yang sudah hidup dalam Roh Tuhan, maka dia akan peka dengan lingkungan sosialnya. Karena lingkungan kita, sesama kita, persekutuan kita adalah tempat di mana kita bisa menyatakan kasih kita yang murni. Karena apa? Kita sudah terlebih dahulu dikasihi oleh Yesus Kristus. Supaya kita bisa menerima hidup dalam Roh. Dikatakan di situ bahwa kita, sebagaimana dikatakan tadi dalam epistel kita itu, yaitu mari terima Roh Kudus, percaya, imani. Biarkan Roh Kudus bekerja dalam hatimu. Biarkan Roh Kudus bekerja dalam pikiranmu. Biarkan Roh Kudus bekerja dalam pekerjaanmu, dalam kegiatanmu, dalam pendidikanmu, dalam seluruh rencanamu. Maka kita akan melakukan perbuatan-perbuatan baik. Maka mujizat-mujizat akan senantiasa nyata dalam kehidupan kita. Karena apa? Tanpa iman, tanpa percaya, maka mujizat tidak akan pernah terjadi. Tanpa percaya, tanpa iman, maka doa-doa kita pasti akan sia-sia. Tetapi dengan iman, maka kita menyatakan satu kepastian. Huulakhon muse, i ma jamita na minggu na salpu, na hudokhon, iman orang Kristen adalah iman yang pasrah dan juga bergantung sepenuhnya. I ma songon tudosan na didokhonna i, i ma bahwa iman orang percaya, dia seperti anak kucing yang akan dipindahkan induknya, dia pasrah sepenuhnya, tidak bergerak, tidak melawan, tidak menggunakan, mengandalkan kekuatannya, tetapi dia harus lemaskan tubuhnya. Maka anak kucing itu akan selamat dipindahkan induknya dengan gigitannya yang lembut. Tetapi sekaligus juga dikatakan kita seperti anak kera, yaitu kita harus menggantungkan, kita harus berpegangan teguh. Karena induk kera tidak memegang anaknya, tetapi anak kera yang harus memeluk, menggantungkan tangannya itu, mengikat tangannya, sehingga dia bisa selamat dibawa dari ranting yang satu ke ranting yang lain. Ketika kita percaya, ketika kita beriman, maka lakukan pekerjaanmu dan biarkan Tuhan melakukan bagiannya. Roh Kudus hadir, maka sukacita, damai sejahtera akan ada. Adong sahalak mandokhon, adong ninna sada na gabe didokhon jamita, i ma didokhon antara Roh Kudus dan Roh Kudis. Molo didokhon perbedaan U dengan I disi, aha ma i molo didokhon Roh Kudis, roh gatal, na mambaen ndang sonang jolma, dia gatal, selalu gelisah, di mana pun dia datang, maka selalu keributan yang terjadi. Jauh daripada sukacita. Alai gabe aha? Marsak halak. Tetapi ketika Roh Kudus datang, maka damai sejahtera, sukacita yang akan terjadi dalam kehidupan kita. Alani di bagasan partingkianta nuaeng didok do, nunga dipasaorhon Debata. Pentakosta, hari hasasaor ni Tondi Porbadia. Ndang haroro ate. Hasasaor do. Molo didokkon hasasaor, na marlapatan dia datang dan bersama-sama. Ai anggo haroro, boi do didokkonna holan ro. I do kan? Holan ro, datang, duduk, diam, dengar, ya pulang, selesai. Ndang adong dampakna. Alai molo didokkon saor, na marlapatan dia bersama-sama dengan orang lain, bersama-sama dan bisa menerima orang lain. Alani aha? Bukan egonya lagi yang dia tekankan, tetapi dia melihat, mementingkan keperluan hidup bersama dengan orang lain sebagai bagian dan tempat untuk menyatakan kasih Kristus dalam kehidupan kita. Jalo ma Tondi Porbadia. Pasaorhon ma Tondi Porbadia di bagasan roham, di bagasan keluargam, di bagasan ulaonmu, asa jumpang hadameon dohot las ni roha olopolop. Molo tung marsahit pe hita, molo tung marungkil pe hita, molo tung gale pe hita, molo tung godang pe angka i ma sitaonon na tabolus, ingot ma, Tondi Porbadia do mandongani hita, Tondi Porbadia do manggogoihon hita, Tondi Porbadia do laho pahothon haporseaonta mangadopi sude asa marbenget ni roha hita. Jala molo didok ho, ndang huboto martangiang, ndang huboto, oto do ahu, ingatlah, Roh Kudus membantu Anda berdoa kepada Tuhan melalui keluhan-keluhan yang tidak terkatakan. Selamat menerima Roh Kudus dan biarkan Roh Kudus menguasai hati dan pikiranmu. Mangolu di bagasan Tondi ni Debata ma hita. Amin. Mauliate, puji-pujian ma di Ho tutu ale Tuhan, apala di bagasan ombas on, diloas Ho do hami tutu ale Tuhan marlas ni roha, ro sian tonga-tonga ni angka bagasnami be, i ma laho mandohoti, i ma parmingguonnami parningotan hasasaor ni Tondim Tondi Porbadia, na parjolo di bagasan ari on, jala laos udutannami dope ale Tuhan tu ari marsogot ale Tuhan di parmingguon borngin hami ale Tuhan. Alani ale Tuhan di bagasan ombas on nunga dipaingot Ho hami, naung hujalo hami do tutu ale Tuhan, naung dilehon Ho do Tondimi mangula di bagasan rohanami, marhite-hite pandidion naung hupanjalo hami ganup marsada-sada. Alai di bagasan ombas on dipaingot Ho do hami tutu ale Tuhan, nunga saor Tondimi ale Tuhan di bagasan ngolunami, di bagasan ngolu ni angka na porsea, asa gabe angka na tinompa na imbaru hami, na marpanghirimon na mangolu hami ale Tuhan, jala na marpangulaon na denggan hami di tonga-tonga ni angka parsaorannami, ala nunga Tondimi ale Tuhan mangula di bagasan rohanami, jala i ma tutu ale Tuhan margogo hami laho patupahon asa proaktif hami ale Tuhan mambahen na denggan di tonga-tonga ni angka parsaorannami. Unang mabiar hami tutu ale Tuhan laho manghatindanghon habalgaonmu ale Tuhan, jala Ho ma tong ale Tuhan na tongtong ale Tuhan mangarajai sandok ngolunami, sandok pingkirannami, jala pos do rohanami ale Tuhan, Ho tong ale Tuhan na patoguhon haporseaonnami asa marpanghirimon na mangolu hami, ndada portibi on ale Tuhan inganan na hot di hami, alai parsatongkinan do ale Tuhan na ingkon tadingkononnami, nunga diparade Ho, i ma hangoluan na manongtong di surgo, hasonangan naung pinaradem marhite-hite Tuhan Jesus Kristus. I do ale Tuhan na hutuju hami, alani ale Tuhan molo marungkil hami, molo marsahit hami, molo gale hami, molo marharugian hami, manang pe marlas ni roha, marhasonangan, marolop-olop hami, saluhutna tutu ale Tuhan, naeng tongtong ale Tuhan lam pahothon haporseaonnami ma tu Ho ale Tuhan. Antong sahat di Ho ma da torinami, pasu-pasu ale Tuhan nang ruas ni huriam na di bagasan, i ma haput ni roha ale Tuhan keluarga Raja Guguk boru Pardede ale Tuhan, asa Ho ma tong ale Tuhan na mandongani inanami rap dohot sude angka pomparan nasida ale Tuhan, asa unang ale Tuhan mandele ale Tuhan nasida parsirangan hamatean rap dohot ianakhon nasida, alai tongtong ma tutu ale Tuhan, molo jumolo ale Tuhan angka anakhonnami lam hibul rohanami ale Tuhan, lam tartuju roha pingkirannami, i ma manatap surgo hasonangan, gabe boi hami ale Tuhan paradehon ngolunami rap dohot pinomparnami ale Tuhan di tongatonga ni portibi on, asa mangarade ale Tuhan laho mandapothon Ho. Asi roham ale Tuhan nang apala di bagasan ombas on pe tu hadapanonnami nang angka ruas ni huriam na di bagasan angka parsahiton, manang pe ale Tuhan proses pemulihan ale Tuhan, Ho ma tong ale Tuhan na mandongani nasida, amanami Sitorus boru Siagian, amanami Rudi Sitorus ale Tuhan, suang songon i ale Tuhan nang Marta Manurung, suang songon i ale Tuhan nang amanami Pasaribu ale Tuhan, boru Simaremare, amanami Pasaribu boru Naibaho ale Tuhan, nang suang songon i ale Tuhan nang saluhutna angka ruas ni huriam ale Tuhan, Ho ma tong ale Tuhan na mandongani nasida, Ho na manangan-nangan ale Tuhan mamasumasu nang sipanganon siinumon dohot angka ubat terapi na diparsolhon nasida, gabe parhiteanmu tutu ale Tuhan i laho mangalehon pasupasu hamalumon, molo tung gale pe pamatang ni angka hami ale Tuhan, tarlumobi angka natuatuanami lansia, tongtong ma ale Tuhan papos roha nasida, Ho tong ale Tuhan na manogihon nasida, Ho na mangabing nasida, na mangompa nasida, laos Ho do tutu ale Tuhan na mamboan hami sahat tu hangoluan na manongtong i. Asi roham ale Tuhan nang apala di bagasan ombas on pe tu hadapanonnami nang pujipujian hamauliateon ni rohanami marhitehite i ma pamarentanami ale Tuhan Kementerian Perhubungan, molo dipatulus tutu ale Tuhan tu ari Kamis na mangihut ale Tuhan, i ma serah terima ale Tuhan, i ma bus bantuan na masa ale Tuhan di tongatonga ni huriam HKBP Bincharong ale Tuhan, songon parhitean ni angka huriahuria di sandok bangsonami ale Tuhan, pos do rohanami ale Tuhan, nang tu tingkitingki na mangihut ale Tuhan, lam boi ale Tuhan lam mangerbang nang angka panghobasion di tongatonga ni huriam ale Tuhan, tarlumobi ale Tuhan, Ho do nampuna huriam, Ho do na patongontongonhon saluhutna angka pasupasu di tongatonga ni huriam, antong tu hadapanonnami ale Tuhan, tarlumobi i ma proses perizinan di tongatonga ni huriam ale Tuhan, asa Ho ma tong ale Tuhan na mangkirpasi nang angka panitia ale Tuhan, suang songon i ale Tuhan nang angka masyarakat sekitar dohot angka panggomgomnami, asa boi ale Tuhan nang tu tingkitingki na mangihut tulus saluhutna, jala marolopolop marlas ni roha hami, lam marbungaran ma tutu ale Tuhan barita na uli sian tongatonga ni luat on, sian tongatonga ni keluarganami, sian tongatonga ni huriam HKBP Bincharong on. Asi ma roham ale Tuhan nang angka ianakhonnami na marsogot ni ari tutu ale Tuhan mangadopi angka ujian-ujian nasida di angka parsikolanna, Ho ma tong ale Tuhan na mangalehon Tondi Porbadia, mangungkap parningotan nasida di angka parsiajaran nasida, asa tongtong ale Tuhan di bagasan hahipason, di bagasan semangat tiras ni roha nasida, lam mandapothon angka ujian-ujian nasida, jala berhasil angka ianakhonnami ale Tuhan, suang songon i ale Tuhan nang di angka na melanjut pe, Ho ma tong ale Tuhan na patongontongonhon, pasupasu angka na niula ni ruas ni huriam saluhutna, asa tong ale Tuhan margogo ale Tuhan mandok, sian Ho do haroroan ni sude pasupasu, Ho do na pasingkophon i di bagasan gulmit ni ngolu nasida, jala gabe pasupasu ma di tongatonga ni keluarga, di tongatonga ni masyarakat, nang di tongatonga ni huriam pe ale Tuhan. Antong hupuji pasahat ma goarmu, pargogoi ma hami mandalani angka ari ngolunami, asa mangolu hami di bagasan Tondim. Mauliate ma di Ho marhitehite Tuhan Jesus Tuhannami, martangiang hami tu Ho. Amen. Marende hita, laos tapasahat ma peleanta. Marpamauliate tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma asi na nilehonMi tu hami, peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na us di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam tanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa na nilehonMi, Tondi ro di pamatangku. Hosa dohot gogongki ro di saluhut artangku. Hupasahat i tu Ho na so satoku do. Ale Tuhan Debata Amanami, na so tarasam do godang ni silehonlehonMu di hami. TondiM na badia i dilehon Ho tu hami jolma, sumanggopi hami na lea on. Na ummarga i do dilehon Ho tu hami, jala gumodang do i sian portibi on dohot sian pangisina sude. On pe, mauliate ma rohanami, jala pujionnami ma Ho ala ni sude habalgaon dohot hamuliaonMu naung pinapatarMu tu hami. Sai lehon ma Tondi Porbadia i tu huriaM, angka na olo mangihuthon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatongtong hami mian di barita na uli i. Ale Tondi Porbadia, sai pasada ma huriaM na pinapungupunguMi, asa masijaloan jala masihaholongan songon angka ruas ni daging ni Tuhan Jesus Kristus na badia i. Sondangi jala patiur ma hami, asa tanda hami angka dosa na balga dohot na metmet sipasidingonnami. Sai buas ma Ho manesa dosanami, asa lam badia jala imbaru hami ganup ari, asa tarbahen hami saor di bagasan huria na badia na sasada i. Sai ondihon jala padomu hami tu Ama i, asa pos rohanami mandok, Amanami di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Sai tambai silehonlehon tu huria, asa lam ganda torop ni angka parbarita na uli, dohot pangajari, dohot parasi roha, na mamaritahon habalgaonMu di portibi on. Sai sondangi jala pasupasu sude parpunguan ni halak Kristen di gareja, di parsikolaan nang di bagasna be, asa tau nasida saor tu parpunguan sogot. Sai sungguli angka na tarpodom, jala pargogoi ma angka na gale, sai songgoti ma angka na neang dohot na tangkang marroha, asa ditinggalhon nasida hajahatonna be. Sai parrohai angka na bojok roha, jala apuli angka na marsak dohot na dangol i, asa unang diruparupa portibi on angka na mangoloi Ho. Sai tatap ma angka na targogot dohot na pinaburuburu ni halak ala ni haporseaon di Tuhan Jesus, sai ajari nasida maralus jala mian ma Ho di bagasan nasida. Sai ramoti ma pingkiran ni angka panggomgomi, panguhum dohot angka raja, asa tigor uhum nasida, jala asa dihabiari nasida ari paruhuman sogot. Sai patogu haporseaonnami, asa tongtong huingot hami naung sesa dosanami, jala boanonMu hami tu hangoluan sogot. Sai sungguli pangkirimon na mangolu di hami, asa pos rohanami, nang malangke daging on, pangoluonMu do muse asa masuk hami marnida Debata Ama, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sian hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami tongon pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do na punya harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. ma hamu di bagasan dame jala hamu pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasorhon ma damena tu tondim. Amen. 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 Selamat Pentakosta ma di hita saluhutna. Sekedar himbauan kepada kita, karena pada ulang tahun Kota Bogor ke-540 pada hari Rabu yang lalu di alun-alun, bahwa Kota Bogor sudah membebaskan bebas masker, tetapi kami masih mengingatkan untuk jemaat yang hadir di gereja beribadah, kita masih tetap memakai masker dan kita senantiasa tetap menjaga, menaati protokol kesehatan. Tuhan ma na mamasumasu hita saluhutna, horas ma di hita.